Pred nama su danas juneća leđa bez kosti od kojih ćemo odrezati hard steak. Ako se pitate zašto bi rezali meso u obliku srca, moj odgovor bi bio, a zašto ne? Zarežite meso na debljinu 2 prsta, ali ne do kraja. Nakon toga odrezat ćemo i drugi dio, ali do kraja ćemo ga odrezati. Tako ćemo ponoviti još jedanput. Otvorite odrezak i ako je potrebno, zarežite da dobijete oblik srca. Nožem obradite evo ga, i hard steak je gotov. Hard steak ćemo pripremiti na tavi sa hrskavim krumpirima. Krumpir ćemo narezati na tanke ploške. Zamiješat ćemo kukuruzno brašno, palentu, crvene paprike, dodat ćemo soli, češnjak u granulama, papar. Krumpir smo posušili, uvaljat ćemo ga u smjesu začina, stavit ćemo ga na masni papir, u pećnicu na 200 stupnjeva. Na tavu ćemo dodati ulje i dobro zagrijati. Odrezak ćemo okrenuti. Dodat ćemo začinski maslac. Sa svake strane pečemo po 5 minuta. Za umak ćemo koristiti vrhnje, majonezu, češnjak u granulama, sušeni kopar, dodat ćemo malo ulja, sol, šareni papar i vlasac. Plata za dvoje je gotova.